Topa mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Piancil a lian 27, a neu 4. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theihna dingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. Hih tengah i deih in ah, ka duh bang an lim ci hi. Tua pen bang a gen nopna hiam cih leh thupha a piak nop ciang ahi hi. Le i thu a lut suk ni in ah, i sal pate pen nakpi takin ah thupi in ah, a thupina uh pen zakhai nunga tuat nam zong hi lo in ah, tua ciangin ah i kam in zong a gen zawh i gen vak in ah a thupina om lai hi. Ei a tate le a zite a dingin ah pa i cih pen nakpi takin thupi a, innkuan sung i a dingin ah lutangpi ahi uh hi. Pa a om nawn lo innkuan sung pen mite in ah simmawh thei uh hi. A lamdang mahmah le a man mahmah thu in ah, pate khawng a dam lai-in lengna kinei ziahziah in ah mi zahtak mahmah hi napi in, pate khawng a om loh takteh lengnate zong kivang semsem, kivang semsem in, nidang in ah mite in zahtak in a thugen a man duamduam uh hang, a pa a om nawn loh takteh a thugen pen huih laka pau bang lel ta tampi tak om mawk hi. Tua ahih mah bangin tuni-in tua ciang na tunna, mite hong zahtakna pen na pa hang, na pa vang, na pa mi in a zahtakna hangin ah nang hong zahtak bek na hi thei hi. Nang hong kizahtak lua na hi masa lo a, na pa a kizahtak manin ah mite in ah hong it bawlin, mite in ah hong ngaih bawl na hi zaw thei ahih manin ah, nang a dingin ah na pa a thupi lamte i phawk ngiat ding. Kei a dingin ka pa nak thupi ci e maw, i cih theih ngeungeu ding pen nakpi takin ah thupi hi. Pa a om loh ciangin mite in simmawh in ciamnuih lelna khawng in ah a zat uh mi tampi tak ka muhkhak om ta mawk hi. Tua ahih mah bangin ah pate pen nakpi takin thupi hi. Tua ciangin ah i pate pen eite hong veng tinten, tua ciangin ah hong vak, a thu a la ah vai khat peuhpeuh ah mawhpuak a la ngam pa hi. Mite khut ahi zongin mite van khawng khat peuhpeuh va suksiat khat, ahih kei leh va bawlsiatsak kha, ahih kei leh deih loh pen ah accident khat peuh ahi zongin ah, mi maitang va phulian dingin ah nute sangin ah pate mah pai veve hi. Tua ahih mah bangin ah haksatna bang khat peuhpeuh i tuah ciangin maitang singhawng belin ci-in ah khangluite na gen a, tua bangin ah maizum thadah e cih bang zang het lo in ah, peih lo pipi mah in ah tate zite hong itna hangin ah a thuak ngeungeu na uh pen nakpi takin tam hi. Tua ahih mah bangin ah nang hong cing, nang hong veng den, nang tuni tan ah hong vak, nang a dinga thu hong ngetsak den, nang thupha hong pia pen na pa ahih lamte na mangngilh ngei lo ding, i phawk tawntung ding tua pen gen nuam ing. I pate pen a pha ah hi ta leh, a sia ah hi ta leh, bangbang na a i ding zongin hong nusia ngei ngiat lo i pate ahih manin ah, i pate i thupitna tuni in ah a thakin ah phawk ngeungau mai ding hi hang cih khatna gen nuam ka hi ve. Nihna ka gen nop in ah bang hiam cih leh, zite le tate in ah i phawk ding ci-in ah thu pawlkhat kong koih hi. Pawlkhatte leuleu ciangin ah pate pen pahtawi ngei ngiat lo mawk hi hang. Nute in ahi zongin, tate in ahi zongin ah, i pasal ahi a, i pa ahi zongin ah pahtawi zelzel ding hi hang. Phat zelzel ding hi hang. I pate khawng maw, phat a ngai lo a tu beubau hi het lo ahi. A lungsim uh khauh in ah a om gemgam a zahtak huai lua dan in ah na tuat uh hangin phat leu cin a nuam mahmah pate hi. Tua ahih mah bangin ah nute aw, pate in ah, na lawmpate in, tate aw, na pate un na phat ding zong hong kisam mahmah sa hi. Hong lamen mahmah veve hi. Bangci teng dang thapai ni a le, mi pate ciang a tua ci a nang bel zong daipih ngam keng khawng i ci kha hiam? I pate in ah i neu tung pek panin i nap tolin bangbangin om leng hong daipih ngam lua hi. Tua hi mah bangin ah khat veivei ciang i pate daipih ngam lo in ah mi tawh i tehteh kak thapai khak ding pen ka dah mahmah hi. Tua hi mah bangin ah pate pen pahtawi zel ding hiam? Pate ni ciang a letsong pia ziau in ah phat in ah tua dan ziau ding zong, tua dan zong hoih kei ci kei hang e. Hoih mah hi. Ahi zongin ah tua dan ahi lo, kum khat sung ni khat bek phat ding hi loin, ni khat bek pahtawi ding hi lo in ah, a ni dangte zong i theih tantan in ah a thute i manna pen i pahtawina vang i piakna khat ahih manin ah i pate pen zahtak siam in ah pahtawi siam ding hi hang. Zite ahi zongin ah tate in ah i pate, i pasalte pen vang pia in ah pahtawi siam ding hi hang. Tua ciangin ah na pasal pen, ahih kei leh na pa pen mi tawh na genteh thapai pen pate in ah zaknop sa khol lo thei hi. Mi pate ciang amau zingsang tho baih hi. Mi pate ciang amau an khawng huanin kuang khawng sawp hi ci a kipan. Mi pate ciangin ah tua ci tua ci in ah amau tua dan tua dan sem in ah kha khat ah tua zahzah ngah in ah mi pate in ah tua dan ciangin ah a zite puanthak leisak hi. Mi pate in ah tua dan ciangin a tate puanthak, bombi thak, boot thak pia hi. Cih bangin ah na pa mi tawh na genteh thapai pen na pa dingin ah hong dawn pah lo hangin a lungsim khoih kha mahmah ahih manin sum nei-in neih le lam a nei hileh nang sangin ah na pa neihsa a zang zaw ding om tuan peuhmah lo hi. A neih loh manin ah hong leisak nai lo hi bek a, tua ahih manin ah tuate khawng hawmthawh a, pa dangte, mi pate khawng tawh na genteh thapai pen na pa lungsim sungah tua pen mangmawh mahmah ding a, phawk den phawk den ding ahih manin ah kammal hoih het lo ahih manin tuate zong i pate tungah, i pasalte tungah i zat dan i siam ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh i pate tungah thupha om a, tua thupha pen hehsakna tawh kila lo in ah lungdamsakna le lungkimsakna tawh tua thuphate a kila ahi hi. Tua ciangin ah na pasal ahih kei leh na pa i mawhna, ahih kei leh gamtat khialhna, kampau khialhna, zan nitak a kitomvatna, a hehna ci ni. Tua dante khawng a kampau khialhte pen cing den, phawk den, hun khat ciang gen kik ni lo cih dan khawng mate. Tua dan pen nute khawng i hi zongin ah, tate khawng in ah i zat het loh ding. Mihing i hih manin ah kikhial thei a, kampau zong kikhial thei, gamtat zong kikhial thei i hih manin ah tua khialhna lamte pen gen sawnsawn thapai loin mangngilh bawl in ah gen nawn het loh ding tua pen nakpi takin ah a thupi hi. Den a i Lai Siangtho simna ah lutsuk le hang. Isak pen a kum tam ta hi. Isak pen a kum tam ta ahih manin amah in a ta nih nei in ah Esau le Jakob ahi hi. Hih tapa nih a neihna sungah bang gen mawk hiam cih leh gamvak mi ahi a u zaw Esau kiangah den a i simna pen a gen ahi hi. Kei tu-in si dekdek ta ka hih manin ah thupha kong piak theihna dingin ah ka duhdan an lim meh lim hong bawl inla ka nek theihna dingin ah hong paipih in, ci hi. Tua hi leh tuni-in hih tengah paikhawmte in ah bang thu ciahpih leng hoihsa ka hiam cih leh i pate pen an lim piak a na kulna hi mawk hi. Tua bek tham lo in ah nang limsak dan hi lo hi. Na pa in ah lim a sak dan kul mawk ahi ve maw? Isak in ah ka duhdan an lim ci sese hi. Na duhdan an lim hoih na sak dan penpen in hong vak in ci lo hi. Thupha thupha kong piak theihna dingin ah ka duhdan ci ngiat ahih manin ah, tate aw, zite aw, i pa in ah bang ante duh hiam? I pa in ah bang thute nuamsa hiam? I pa in nisimin a lunggulh bangte hi mawk ding hiam? I pa lungsim pen i theih kul kha ding hi. Tua hi mah bangin ah Isaac in ah tua bangin ah kammal hong gen takteh i pate tung panin ah thupha i ngah theihna dingin ah bang kisam hiam cih leh, tua thupha i pa tungah om thupha i lak theihna dingin ah i pa lungkimsak kisam khatna. I pa lungkim theihna dingin ah anlim bawl ding. I pa lungkimna dingin ah thu mang ding ahi zongin, i pa lungkimna dingin ah vaihawm ding ahi zongin ah i geel ding tampi tak hong om kha ding hi. I pa lungkimna dingin ah kampau dingte ahi zongin, i pa lungkimna dingin ah gamtat dingte ahi zongin ah, tuate khempeuh pen nang i bawltawm, nang i ngaihsut ding ahi hi. Tua hi mah bangin ah thupha pen a kimawk ngah ziau hi peuhmah lo hi. Pa aw, thupha pia uh hiah, manlang uh cih bang ziau pen na hi khin lo ahi. Mi kimin thupha nei hiam? Ahi zongin ah nang a ding lianin ah a thupi in ah na pa kiang pana hong pai kammalte pen nang a dingin ah thupi mahmah, thupi mahmah hi. Mi nuntakna tawh gen kei ni in ah ka khupna a dingin ah, kei i nuntakna, kong innkuan sung nuntakna tawh themcik khat gen leng, pate pen lungkimsak, nisimin ah lungkimsak, nuisak den zo ding kuamah bel kiom kenteh. Ahi zongin ah i neih sunsun panin an i huannate, an khong i nekpihnate i pate lungdam veve hi. Tua hi mah bangin ah pa neite khong tuate zong pen i theih ding kisam hi. Nungkum in ah bangmah ka neih loh hangin ah pate le tua danin ah pate ci ni, zahtak in ah an nek, kinekpih in ah, tua kum khat sung bang pen ka ngaihsut ciangin ah zato khong a lum a, zato khong a kibawl kei cih bang pen ka theih om lo mah hi. Tua hi mah bangin ah ken gen thei zel ing. Zato pai lehang zan khat bek zato lum ding kituat, ahih kei leh va kilakin a ciah kik pah hi leng zong 30,000, 40,000 loin zato kizuan thei peuhmah lo. I pate ciangin ah 5,000 piak ding zong haksa kisa thei hi. 10,000 zong piak ding haksa kisa zaw zen. Ahi zongin tuni-in tua zato ah na pai tang ding zong na hi thei ahi. Na pa na lungdamsak loh manin natna in hong bawm zong na hi thei hi. Tua ahih manin ah na pa pen phat luat nading na thei lo ahi phial zongin, na pianna na pa hi mawk photphot ahih manin ah na lungkimsak in, na nuamsak in. Letsong lamte piak zawh om vencin, piak zawh lo om vencin, kam mahmah tawh zong, Pa, nang bang pa kong neih pen nuam mahmah ung e, thupi hong sa mahmah ing e Pa aw, ci lecin hong dawn loh hangin a lungsim khat ah om limlim a, a sih dong bang phawk ding hi. Nuam mahmah ding hi. Tua hi mah bangin ah i tagang paikhawm Pasian mi siangthote in i kihanthawn nopnate kitel ka sa lel a, i zakdan, i ngaihdan tungtawnin ah ciapteh dan ding a tuamtek om in cin, i pate tungah thupha om hi. I pate kampauna ahi lo lamin dawmgawp loin i pate lungkimna in ei a dingin ah thupha hi a, i khansauna hi a, i lawhcinna hi a, i nah loh a pekna ahih manin ah i pate pen vang pia ni. A thupi mahmah i pate mah in ah, a thupi mahmah mah in ah koih ni. Tuksawl, suksawl, tosawl, ut bangbang in ah sawl tangzang in ah pate nei ding hi lo a, zahtak takin ah i lungkimsak ding ahi hi. Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen.